Tahukah kamu ada burung yang bisa terbang tanpa suara? Ini dia burung hantu. Mata burung hantu nggak bisa bergerak seperti kita loh. Tapi tenang, lehernya bisa berputar hingga 270 derajat. Jadi, mereka tetap bisa memantau mangsa dari berbagai arah. Uniknya lagi, sayap burung hantu didesain khusus untuk terbang tanpa suara. Hal ini membuat mereka jadi pemburu yang sangat mematikan di malam hari. Itulah kenapa burung hantu disebut penjaga malam yang hebat. Subscribe untuk fakta unik hewan lainnya